Sonido de un hámster. Sonido de un camello. Sonido de una llama. Sonido de un conejillo de Indias. Y lo voy a hacer yo. Sonido de un perro de pradera. Sonido de un wombat. Por si acaso, si no sabe lo que es un wombat es un animal australiano. Gacela. Bisonte. Pero es mi papá durmiendo. Elefante. Buitre. Guepardo o chita. Jirafa. Hiena. Una impala. Un león. Un leopardo. Un rinoceronte. Un puercoespín, aunque suena como una cascabel. Y esta es la real serpiente de cascabel. La mofeta. El emú. El tigre. El búfalo. La cebra. El dromedario. Y por último, el murciélago. Bueno amigos, espero que les haya gustado mucho. Y no olviden dejarle comentarios aquí abajo. Denle like.